Amri Arlo, TBDC, Artitu TBDC do, pinadaka jero ding include pen. Nadak ni tumapan TBDC chairman lapen members appointment ng EP, lasu butak ni tum ningarong pik, lapen laswa TBDC ki chunjia pan, lake ni tum karbirong asara may pen, ningkan nerkebak dolo ni tum kacesong, sita cesong cot bolam kali, labang solong, ilitum nitum la sik sedul, arona tank pen, karbi atum apan, imna jungjung anim rokom mateng pen, development pen danglok, bisar kindar pen danglok, nitum ho 1951 na nikan pen sekelong nahi, tebon sita ladak karbi ang long pinangan na CM ng manlo, pinangan na munitutum, pinangan na party council ta charilo, tebon sita, maduka CM, kedamtang maduka CM, lapen maduka party ta, lanil tumapan karbi rong asaratum, imna jungjung nim rokom ajakong nang pithagiabang ave, lasi, piniladak, ilitum kacing honay, Karbianglong Autonomous Council ACM Dr. Akay Tuliam Ronghang alang li komantu neten ilitum apan karbirong asarapan mata cepaduk pensi ladak isi komite alang liseng labasa komite kiseng pen ilitum Elvin Teron sarakay pantai ilitum curup pondrek nai alang li pinangan la solong lasa TBDC ki chunjiapan lasa TBC ki chunjiapan alang li pinangan chen nang cepaduk dunlo alang litum cepaduk lapen litum council la tim Karbianglong atum cepat do kateng pensi pinina ningkaner kepang bong karbirong asar tum ka kimanga kam pinyan ken tum ningrong pitlo